Mauliate bali Tuhan parhorasa ma di hita sa luhuna. Nunga dos tahi nabi raja nabi rap dohok dari gamuna. Dina mabinta panggabi ang parhorasa siya namat tamat dua di bata. Siya giyak matong akan dauli na rin gamba di jakotot di hita sa luhuna na marhula bulu rap dohok dari gamuna. Jadi suak-suak ni madi hamuna makpadebisin nabi. Batara guru humudul batara guru padapotar. Nani ala pamanugo doha mo makpande nabi nabi na bolhak kotari ada orang sohu pintahami doktor rami takas do jumolo pande bodei ala takas do didok da tua-tua ala takas do inda uju kurba takas nang ujak kola asa takas sabiak to daulu gabe jalan olo mamora habis saluhuna namar hula baru rap do akan namar bariban tuk takas do pintaun nabi kodang nabi asa beda mang torisi di kodang sobba laus pintu damang tugodang mula-mulai asam giat kusok pahami sahalan yang mataraja inapta soribada suak songoni ma'abat nabat tua lebata ang giat to marmula maulo gabi marmula maulo horas dihabis na luhuna na marhula baru rak noho raja di bariban di hula-hula nanyo takas mabay damang disi laus pintu damang ma tugodang disi liato ni asam giat to lihat panggabian lihat parhorasan cupak songon dagang si tua-tua asa binuat tanu liat denggam betong degai batu bata ya denggak kabiat tong bangga liat hami baru di hula-hula nano rakto raja di pariban mama sumasu atau mama tua di bata asa siatur mula-mula tu siatur mula toppa panasaran yang menabar ludu perserahan di jol mana maroa paraik parhutuan parpacur si pitu mata pardolok pusuk buhi orbo si di kota tuk pelena asa barmula tong song kodang barudut songot tali badamang makodong mula-mula laus pedodang tu kotak siliatoni asa boy huruti hami tok torami badamang nemulinai
Jadi mau lihatin mamak pada musik nami tuk takas do depi hoto damang nahu pitahami. Swaksa ngoni madi hamuda hula-hula nami. Raja nami di ngados tahi nami. Kami saluhuna borumuna. Swaksa ngoni di raja di baribamuna. Sonari Roma kami lapas hatot di silas ni rohanami. Raja nami lungados tahi nami saluhuna borumurak doh raja di baribamuna. Didok na tua-tua ya sahak inda tutapian nauli. Tutakas do di siap kadongan tuk sahalap pehami dinang mabito panggabian doh dia kasilas ni roha sudiro kadongan apa satu na gumudang ate jadi di raja nami Roma habil apa sahaton di silas ni roha nami didok da tua-tua nak siga inna pudung nak susakut jadi belia nak sudah pasahaton nami di silas ni roha nami tuk presiden nami nya susah asa jumpa sama dalam si tua-tua asa si titik siapa lais hodong di rumah tuk sama di peto di haroro nami ni raja nami amat tadi batama namang kohi pasu-pasuna disalani amak pada musim nami korhat nami dina lepas hatu di silas ngorokan nami pedamang mana ko batu si